Mbwira, ugwaye aha canke ugwaye aho ufashe? Byose birimo. Byose birimo. Mbwira, ugwaye aha canke ugwaye aho ufashe? Byose birimo. Byose birimo. Mzo Nyinshi Media, kuri microphone mukubona na behind camera mukubona Bobo Banshi. So guys, ndakura mukije venye naho herereye, mwaramutse canke bwakeye. Kuri microphone za Nyinshi Media ni kumwe na Nice Dada Sutwa, ariko pembeni yacu navuga ati je Dada Sutwa ndishima afise mafyeri. Leo nimepata Dablo Dada Sutwa. Dado yubaje bana no msinabaye pose. Kwanza reka ndamuramutse ababwire nico yamamagare, kuko niwe yandonde yambwiye ati: "Nice, ndagukene." Ndamuzi izina, ndamuzi, ariko mugenda zina mumuze banza nyidoda avuga ati: "Je nitwa kanaka, nje kubabwira ikintu kanaka." Kwa Dada Sutwa gentil, bite? Ndanavuze n'izina, bite? Ni sawa ko ndaho, meze neza. Bakwita? Mu majambo make bo banyitwa Gentille. Okay, gentil, irindi zina avuga ati kunda kwiyita ni rya gute? Iyo nkunda kwiyita? Ya, bivanye n'ukuntu umeze, ukuntu rero kwa souple, ufise aka taille française, aka taille kirundeze, ukunda kwiyita gute? Nkunda nyene kwiyita nyene Bisho. Oya, bwira ko ukunda kwita Bisho. Bo impamvu mpora nkunda kwiyita Bisho ni kubera nyene nambara nkaberwa, kandi nditaho nyene kwiyambika nkahora umenga nyene birambereye. Kandi n'ibitangaje, nabonye waje n'imodoka. Imodoka niyo canke niyo bagutijije? Notiza jewe sinshobora gutiza. Ica mbere na mbere honyene, jewe ndi umuntu mvuga ati ndiyemera. Kwiyemera kwanje rero ntago bishobora kwijana uko. Il faut ko nerekana abantu ubwiyemezi bwanje. Nico nico. Ne ya wowe nabonye ukora naho. Okay, so gentil Bisho, reka ndagashireko wandondera uvuga ati: "Nice, ubu wamaze kuba Dada Sutwa, ukorera mu Nyisho." Turi mu Nyisho, Inyisho Media. Washatse umbwira iki dadangu? Ni niyehe sije avuga ati ndamuronde Nice, ndamuha urwo rusaku n'ubusutwa? Bo mu bisanzwe ico nakurondereye ni ikintu kimwe, kandi ndabizi, ndakwizeye, urashobora kubifashamo kandi cane. Neza gusuri ndagucora man. None urafise ubwoba uri kumwe naje? Ntugire ubwoba, ivyo ni ibintu bisanzwe. Mbwira none mana, tabanga rimwe uvuga ati: "Nice, nakurondera iki niki iki niki, ushaka ndagufasha iki?" Bo mu majambo make, ikintu nakurondereye gusa ni ikintu nyene kiri ku mutima. Kiri ku mutima. Waje kandi numva umenga kidashitse, numva umenga jewe uyu muduga, urabona uyu muduga, n'umuntu wambwira ati basi ndawumuhereze bivanye n'ivyo ndimwo n'ivyumviro vyanje, ndamada ndashaka kuwutanga. Mbwira none, uri kumenga uriko uraca ino mu Buterere, mu Bwiza, ja kuri point, ja mu mirango, mbwira nibiki? Bo sinzi nyene gusa uramuzi. Mbwira umuntu, je ubu namaze kuba Dada Sutwa, nta muntu n'umwe ntazi. We mbwira niki niki, shaka ndakubwira iki, wandondereye iki? Ntuba nakireje umwanya, urazi ko je nkubitana, ndi mu ba journaliste busigaye nkubitana. Wandondera ukambwira ibintu by'ubu, baca ndagukubita. So bwira, wandondereye iki? Mu majambo make, nakurondereye hariho umu type ari aho muzinanye, kandi narabonye ciye kuri wowe ko vyogenda neza. Umu type nyene ari aho ameze fresh, afise ubwanwa ye bwa white, burya rero buranyica. Maziridire, uwo mu type tuzinanye wafise ubwanwa bwa white ndamuzihe? Wombwira umuzi aha n'aha, aha n'aha, aha n'aha? Po ndamuzi, wowe ku bwawe ibyo umuzi ko ni byinshi, kubera ni n'umujama wawe kandi cyane. Kubw'iwanje impamvu shaka ndamukubwire kandi unkonektane nawe, bamwita gusa we. Mani ribwire mani, kubera ko uriko uratinya kandi urakubwira ati umudada wiyemera, urabaza kukwita. Kwiyemera, okay, reka nkoreshe kwiyemera kwanje. Uwo mu type bamwitwa Mandelas. Banderas? Bandelas, aha. Banziride. Wowe yeah! Uwo nyene Bandelas. Rabanza ndire Banderas ujya musaza nzi. Urya nyene ye kuvuga ngo umusaza. Mbwire janti. Umusaza. Niki? N'umusaza urya. Niki janti, mana yanje? Ni kubera we vraiment utazi kwiheza neza. Urya si umusaza. Numuki? Si umusaza urya, ahubwo jewe mbona ko ari umu samboy, yeah! Kandi nice. Okay janti, umviriza, nakumvise, nagutahuye. Kuvuga ati nayishi shaka ndaguhuze na Banderasi, urafise ingorane, ushaka kuvure, ushaka kugirene, uragwaye? Bo byose birimwo, kumvura byose birimwo vraiment. Urwaye? Kandi ni navyo yeah, andwaye vraiment, ndamubonye noca nkira konyene. Janti, reka gutuma niyumvira ibyo ntariko ndiyumvira. Mbwira, ugwaye aha canke ugwaye aho ufashe? Byose birimwo, byose birimwo, kubera vraiment kweri ndabukunda kandi sana. Ukunda ni mutama banderasi? Mbe kuvuga. Urya murozi, man. Kwe je rero mukunda ubwo burozi bwiwe. Cyangwa reka ndakubazi, Janti, burya urazi yuko banderasi afise umwana mungana? Kuba mufise ivyo, o jewe ntaco bimbwiye. N'abandi bakuruta. Abo banduta nabo bo, je mparura gusa uko namwiyumvisemwo kandi n'ingene ndamukunda. Vraiment ndamukunda kandi uvyumve nice. Ukunda ni banderasi cyangwa wowe ntuzi uri kuravuga, man? Okay, none basi none kugira ndagufashe iki? Burya narinze ndagutelefona, vraiment ndanakuru, ndamaze n'igihe kwanza kirekende ye, kandi ukwezi kugira kabiri n'inusu ndiko ndakurondera. None gashacu umbwira uwo mwanya wose noguma ndakuronderera ndiko? Ndikunda. Okay, mbwira mwana wa mama, je ndi stand nice, turi mu nyishu. Ubwira, ushaka ndagufasha iki? Je ikintu nkeneye kumfasha, nkeneye umuzi nawe kandi vraiment umubwire ko akunzwe aho ari hose. Eh man, banderasi ndamutinya, man. Ucyo nko wewe ujya mutamubona gute? Icya mbere n'umurozi, n'umupfumu. Urazi je ibintu yankoreye? Yeah? Ni ibintu wankoreye ntavyo ujya n'umurozi. Ibaze wo kungana uko afise abana bakuruta, mwaje kubona gukundana n'umurozi n'umutamu, kugira nta soni. Kwanza je ndeka ndagwana nk'umugenzi. Oya, tukiri ngaho nyene, nuse kumwitwa ngo ni umutama, kuko ujya si umutama imbere yanje, si umutama. Mbo abandi bantu bashobora kubona ko ari umutama, ariko imbere yanje ntabwo ari umutama ujya, si umutama. Si ukuvuga ngo isi yaheze, man. Hariho urugero ugera ko ukavuga ati vraiment jewe abasore bose, jewe mbona umenga nta kintu, kubera ni bamwe bariko barandusha mu mutwe, ni ba bandi usanga bariko baranyicira ubuzima bwanje. Ariko nkaca ndaba rero ahantu abayensamu bari batuje, nkati yeah, nkati, None bazirindire cyane, wovuga ati yuko awugeze ku rwego bw'ati je ndiko ndondera abatama, abasore bakugende gute? Bose bakwanse canke byagenze gute? Mbo si kuvuga ngo abasore banyanse kimwe gusa, jewe abasore vraiment numva umenga Ntibagukwiriza. Ego, vraiment ntabwo bankwiriye. Ntibakubwira, ntibagukwiriza. Bankwiriza. None gashahu, ndakubwira ikintu kimwe. None gashahu, nobona umusore karanyigira ko byinshi, hama je ibyo nkeneye ntabinshikanirize, ko mbona ibesa mbo yari hajya abo ati kabisa ashaha no nkeneye gufatira. Ntagushikaririza aho ushaka. Iyo umutumye gushika kuri zone, ntashika mu kinama. Ahubwo aca ashikana hariya kuri arebisi ntashikana. Ariko we Rero uca wumva urwo rugendo rero ruba rusigaye kugira dushikane kwizo. Okay, wabonye yuko bamutama bandeyasi, batama bose ariwe yokora akazi fresh. Bo vraiment nivyo mbona, kandi reka gutwenga nice, ukantwenga n'umutima kandi. Wagutumye ujya yakomeje cyangwa uri umvi wowe nyumviye ati abasore nibankwiriza? Ubu nabonye ko bandirasi yonkwiriza. Rero umva, bandirasi mukene ko agukwiriza, gushikaniza aho abasore badagushikaniritse. Kabisa, yani ico uvuze nico, kandi mbere tuciye tuba n'abagenzi. Bandirasi arakubita mare gusa yo sinuneze abantu gusa, arakubita ku busutwa afise, hey. Kandi icya mbere na mbere n'ikindi maze kubona ku bintu abantu basore, ku mpamvu nashura jewe mvuga ati ibintu narabihagaritse ku basore, wapi, nje nta kigenda. Undabe neza, urabona? Sexy girl. Undabe neza. Ubwo munyereke. Kwereka ni kimwe, undabe neza, cundaba, urabona, cundaba neza nyene, ndi sexy kweri, ku buryo nawe ushobora kuzunza asha yeah, nashobora bati respect. Ariko jati bari kubabarire, so reka naje ko bamaze kuba dasoto, ndagutora kwa banderasi ucora ngahe? Wowe bukoze. Oya, banza urindire, haguruka, haguruka, ariko ubusazi. Nukuri wowe bukoze. Banza urindire, ucora ngahe, man? Ndagutwara. Jewe ushaka kumbwira amaherezo ukeneye, ndayaguha vraiment kuko Banderasi reka bamaze kwibera ubusazi. Okay, abakoze yishimenda, ndamwebe ko ndamutoko banderasi uramaze kuba dadasutwa. Reka tugende kwanza, mpari déplacement kwanza. Déplacement niyo ukeneye, tugende mu muduga, wowe ndaguhereza. Okay, nta na kimwe. banderasi sezere so kuza yishimenda, bakunda cyane kandi ndamutoko mutaba banderasi, ntundoge kandi ntuzomishano, so ndagukunda cyane bobo izi. Ndi.